So today I'd like to share about the present moment. 今日は今この瞬間についてシェアしたいと思います。To say it another way, I'd like to talk about this. 他の言い方をすると、これについてです。なんでこれ ?What is this? This これ means this. これっていう意味です。I don't know how to translate that. どうやって言っていいかわからないです。I was reading yesterday morning, and I came across this Japanese concept of 今ここ。私は昨日の朝、読書をしていて、日本の今、ここという概念と出会いました。And as we were practicing mindfulness of breathing, breathing is happening now in this moment, not in the past. It's not happening in the future. It's happening here and now. 呼吸のマインドフルネスの練習をしているときに、呼吸は今起こっていて、過去に起こったわけでもなく、未来に起こるわけでもなく、今起こっています。We can think about breathing in the next moment, and we can maybe remember breathing in the past moment. But this is just memory, and future is just thinking, imagination. 次の瞬間に起こるであろう呼吸のことを考えることはできるし、過去に起こった記憶を覚えていることもできる。しかしそれはただの記憶に過ぎないし、未来の呼吸だってただ、想像に過ぎません。So the Buddha, he encouraged us to not to chase after the past and not to expect things in the future. ブッダは私たちに過去を追いかけてはいけない。そして未来に期待をしてはいけないと励ましました。And to rather clearly see what is here now. それよりもはっきりと今あるものを見るように言いました。And if you see clearly, you will know the past is here now. That thought of the past is only here and now. And that expectation about future is only here and now. もしはっきりとそれを見ることができたら、私たちは過去の思考というのは今あって、そして未来への期待というのも今あるということに気がつきます。So just like we can know the breath, maybe there's expansion, contraction, the heat, the coolness, all the physical sensations are known here and now. ただ呼吸のように、膨らみ、縮みとか、温かさ、冷たさ、それらは今、ここにあります。So it's the same when we think about the past, maybe regret, or we want something to happen again.
and expectations about future, desire, or fear, if we see clearly, we know this is just a thought or a memory about future or past. 同じように過去の後悔も考えたり、未来への期待や恐れというものを見ると、ただそれが思考であるということがわかります。I like this quote from, I heard it in Kung Fu Panda movie. I don't know if you are familiar with this animation. アニメの、カンフーパンダというのを知っているでしょうか。そこで出てきた、一節を皆さんに紹介したいと思います。This is what I remember from that quote. これは、私がそのアニメの中で覚えている一節です。So it's the Kung Fu master that says this. He says, the past is history. The future is mystery. Now is a gift. That's why it's called the present. その、アニメの中でカンフーの先生が言いました。過去は歴史であり、未来は謎に満ちている。今は贈り物であり、だから、今はプレゼント、贈り物というふうに言われている。英語でプレゼントっていうのは今という意味ですね。そのプレゼントと贈り物のプレゼント、ここのプレゼントという言葉でかけているわけです。I realize that must be difficult to translate, maybe Yeah. impossible, because it's a play on words. Yeah. But an example of this is, for example, if you're eating your breakfast, and then even if it's a very delicious breakfast, maybe you cannot appreciate because the mind is thinking of something else. So maybe what I have to do today. 例えば、朝食を食べていて、どんなにその朝食が美味しくっても、何か心の中で考えていると感謝をすることができません。Or maybe it's remembering something from yesterday. Somebody said something, or I did something. I feel happy. I don't feel happy about this, etc., etc. もしくは何か昨日のことを考えていて、そのことで心が幸せになったり、不幸せになったり。And then you realize you finished your breakfast. There's nothing, no more food, but you haven't tasted it because the mind was not present. It was not aware of eating. It was lost in thinking. そして気づいた時には、もう食べ物が何もなくなっている。心が今、この瞬間になくって、そして、心には思考でいっぱいで、気づいていない。気づかずに食べてしまった。So now is a gift because there is that opportunity to be aware, to know what is happening now, and to see it with clarity, with wisdom. 今は贈り物です。なぜなら、今この瞬間というのは、何が起こっているのかということを知るチャンスだからです。知恵と心の明晰さを持って何が起こっているのかを見ることができます。So, for example, we're together today on this Zoom, but we don't know what will come tomorrow.
So knowing this, we can really appreciate being together and being able to practice. 例えば私たちは今、Zoom で一緒にいますが、明日何が起こるかということは誰にも分かりません。そのことが分かると、私たちはこの瞬間、このように練習ができることに感謝の気持ちを持つことができます。There's a Roman emperor of the name of Marcus Aurelius. ローマの皇帝でマルクス・アウレリウスという人がいました。I really love what he said. He says, things we love are like leaves on a tree. They can fall at any moment with a gust of wind. 彼はこのように言いました。私たちが愛するものは木にくっついている木の葉のようです。それらは風のひと吹きでいつでも落ちてしまいます。So if we know that this is maybe the last time we eat this food, or the last time we see this person or that person, then we become very aware. We see deeply. もし私たちが例えば食べ物を食べるときにこれが最後の一口だと知っていたら、または誰かに会うときにこの人に会うのは最後だというふうに知っていたら、私たちは深く見ることができる。しっかりと気づいて見ることができます。And I was reminded, reflecting on this topic, of the tea ceremony in Japan. I was able to do that. Ichigo Ichie. この、今日のテーマについて考えているときに、日本の言葉である一期一会という言葉について考えました。Ichie, yes. 茶道の言葉で。So I like this concept also. This moment exists only now and won't come again. So it's a unique moment. 私はこの概念がとても好きで、この今の瞬間は今だけで絶対にもう二度と訪れることはない、ただ今だけの瞬間である。So sometimes if we are lost in thinking of future, past, or even present moment, we can come back to the body sensations. Or we can just notice this is just a thought about future or past, etc. 時々私たちは未来とか過去の思考に巻き込まれてしまうことがあります。でもいつでも私たちはこの体の感覚とか、これは過去や未来についての思考であるというふうに気づいたりして、今この瞬間に戻ってくることができます。So if we see thinking as thinking, then the mind is not lost in this thinking. It is aware of thinking. And then we can be instead of being lost, we can find freedom in this moment. Not lost, not possessed by thinking, but knowing clearly, thinking. もし思考を思考として見ることができると、心はそれらに巻き込まれてしまうようなことはありません。思考に気がついていることができます。
そして思考に巻き込まれることがなくなると、私たちは今この瞬間に自由を見つけることができます。思考にとらわれることなく。So in our practice, we use the breath and body sensations to see clearly, to practice seeing clearly. Later, or maybe some of you can already do that, we can also see emotions, thinking, everything clearly. 私たちは今、マインドフルネスの練習で呼吸と体に気がつくことをやっていますが、これらをはっきり見るような練習をしていますが、同じように私たちは感情や思考など、すべてをはっきりと見ることができるようになってきます。So it's like the Roman Emperor Marcus Aurelius said, thoughts are like leaves. They are gone with the wind, right? Emotions, physical sensations. People in our life also is impermanent. Everything changes. So seeing clearly, this is also what it means. それは、まるでマルクス・アウレリウスが言っていたように、思考は、その葉っぱ、木についている葉っぱのようにが風に飛んでいくように思考も飛んでいく。そして感情も同じように飛んでいく。また、人生で会う人々もまた同じように。それらは常ではなくて常に変わっている。それらをはっきりと見るのです。So this is the meaning of letting go. Because everything changes, if we hold on to things, we want them to stay in a certain way or become something, then we suffer a lot. So if we just let go, then life flows naturally. それが手放すということの意味です。すべては変化をしています。なので、その変化をしているものをつかむと苦しみが生まれます。ただ、手放せば私たちは自然に、流れていくことができます。So even just enjoying the breathing in this moment, we can see that this moment is a gift of clarity, of seeing clearly. And then there is much less suffering and much more joy and peace available for us. The mind is free. It's okay. 今この瞬間の、ただ呼吸をしているということに気づくと、今この瞬間がまるで、ギフトであるということに気がつくことができます。それに気がつくことができると苦しみは減っていき、自由や平和が生まれます。心は自由になってどんなことでも大丈夫というような心持ちになります。So I think I'll pause here into the present moment and we can discuss a little bit what are your experiences and questions, comments you may have. それでは、今この瞬間に止まりたいと思います。もし何か、経験をシェアされたいことや質問や、コメントなど何でもいいので何か、あれば、お話しください。